Hambai tini to tini ni sal tabuk 16 tarik ni sal chini borok do farong ni bagai nai belai no critical belai no nangmani sal tamni hingkangke obo 5 বছর জড়াতই অনেক গুরুত্বপূর্ণ yang raja bo sano Greta Tifra Land chini athawali bo sano Greta Tifra Land tai Hemonto Biswa Sarma ka sairga Greta Tifra Land borok ria Tifra Land ria alada sekali ini tapi kok khoma haisi bwskango 16 tarik budu nai ba tini last ba ang hain hai jombu jalani sini 12 টাকা jalani tai gulagati tai simnawo जों basa khaba RBI basa khaba oro norok budri bas khlai jadi tamni kang tabuk samung kaham kantongmani hayung borok dofa sini NLD package printing press studio rest house tabuk o jogotpuro tabuk tangai tongo o jaga sini borok dofarok ni cultural development nai aro 5 tala nok tangai tongo obo जों bwskango chini sarok phainai agotala phaiki kunu rest house kori chini bagai alada abon bagai no oro hayung borok dofa tabuk NGO jalagui tongoi aro prai 3 koti ni samung tangai tongo ang o jagao bishes khlai chini borok dofarok ni kaisa printing press nai kaisa studio nai tei kaisa angke chukha TV channel nai tai aro rest house bo tongnai office bo khlaijaknai tai kaisa healing ministry bo kaisa girja haike tangaine aro kaisa room nagi kolongma room nagi healing ministry bo tanglangnai pholaka thangma manai tai kaisa angke likchong niwo banijya kendra जों aro 1 koti 1.5 koti ri samung tangai tong tabu ajagao prai 35 ta dukan nai likchong niwo abo tribal welfare department ni RD rok khlai tongo tai sakao 3 talao angkake aro ko horo thujangnai a paran borok thangbai angke thujangnai mitri khalero thujangnai tei kaisa angkake a jagao kaisa indigenous food chini borok dofarong food awang rok chakhei rok motor rok kaisa khlai restaurant tangjangnai chini borok dofarni bagai nai obo ta paiting tokha ngatabu kokha haise chini bwskango BJP bo basakha Mothao bo basakha CPM bo basakha IPFT bo basakha RPI bo basakha sini area RPI party hingkangke जों दिल्लीओ congress paper congress hai tongo tau BJP pheke BJP hai tongo tau Tripura bo sini pat oma hayung nai raja pheke BJP pheke angke जों ka kesani borok जों जेकुनु ताइसिनि चुक्तिनि बेपाराव जों जेकुनु कोन रैमानो जों ताबो स्पेशली कयनो मुजंगो जों ताबो साम काम तां दङबा जम्बुइ जलाव आं आगिन साजा नरक आनो बुद्रि पास फाइबायदि ताइ खनान जिबि ताइ कमालिया ताइ कायसा हांगाके आं तिनि सानां मुजंगो बाक्सा आनो सुंग हरबाय नोंला बुद बासा खाबा 15 लाख 10 लाख रां मागानानै 50,000 सिमानो आबन बागैनो अ बुद बासा मानि जालां मानि बव रांसानो 1 लाख मतो रां बाय खेता chini pati rok rekha 50,000 tai ang rekha 50,000 1 lakh moto subai kha taklai bujli ka bani ba tangi hingkangke chini serai rok nang koyo taklai bisa rang rok maya phano tai skimane rok no rang rok maya phano norok anono bud ba jadi tam kang sam kam tang tongai bla जों pasnya phano ang agi saka MP baksa MLA baksa जों sam kam tang mangai tai ka siang kang koyo musungo ram podo nang uram kutukha kok borok ni ruman sipti nai daram potono ang BJP phano bonang sabur khayo daram potono pas fair hodi bo phai je sini joto mainor rok pasungo ang kilani RPTYFC joint election committee tai realization koina musungo norok daram poto hai borong nango bidan sabawo tangai hingkangke ang phayung purnole edisi bo siangba pen daram poto obigota gnang bo 35 বছর जों चुक्ति खायमानि o माइनस पास फाइ जायगा बबेबां पास फाइ रखा आबन बाय दाराम पदनो पास फाइ रानो नांगो ते कायसा अंके जिष्णु देबरनो नांगो उराम कुतुखा जलाबुया बोरै बुया गुरमान हंका हायपाना बो मुख्यमंत्री बो बखादुखौ नांजागो बहाय बरक बो दिल्लीओ होम मिनिस्टार होइसे अमित शाह होइसे दा जिष्णु दा हंजानाय आबन बागिनो अंको
Jisnuda no pas khlai na bagai nai ang koyo tangai hingangke bo tiprasan bisingo tabuk samung kaham tangai tongmaba जों bono pas khlai nango ang koyo jombo ko ayang bukhangni TYIPC tai return zone koyo tai public koyo jisnu masa pas khlai nango bo borok ra bo BJP ni borisho neta basanga bu bo si minister sana nango te kaisa ngake kobor kugruk razana kutumai agi bikas abo kobor kugruk khano kok kaham ka sabiro agi tam ka semenja Krishnapura bono pas khlai nango tangai hingake bodo phane bagi samung tango anro urang payo te kaisa ngake tai ban baki no ke paharong ke bebang mo thana pai le bai de tangai hingake mo tharok tabuk to sawan da phan bagi kam sang tango raja sam kam tango mo thana pai le bai tai ban baki ke te kaisa ngake Congress na baro sudi babu no pai na musungo sudi baro pai na nango aro cinjara TIPC tang didan sudi babu no pai de te kaisa ko don puro kobor kugruk protima bo sin bagi je sang tango don puro bono pas de sehingga kuno pati putus na lia abon bagi no borong nai se tak le ang se kable election borong nai se pas mak le sen euy hingga te kaisa uram ngang sana musungo kobor kugruk rok tam den borok election phaiman haige musung belang haike tam kan an foto rok suri tong fa aborok belai batpar cho dolang ni bisingo masa mangi tongo aborok nang giri na khayo aborok ti sade batpar no khi subung na phai rok thapla sang nai rok borok batpar aborok te kaisa ke obas ko sung raja nagyang nok bini phola ka thrai saja nai bui khesi khna tok tok phola ke mani ana ang prai 40-50 bar biniat ko emang nunggu nai sur din jaka to pan bagi sam tangani 14 bosor 15 bosor ai bo bekhat phirong ai mani bekhat phirok able bo tabuk do pan bagi sam tong isoni protinidhi bo ni bagai bo abain do pan bagi tang sam tang sung surman bagi no Delhi uthangai ang surijak aroni borok na bekha kok sari doi Delhi parliament ro aroni joto official tang nang bank ticari surijak Bangalore ponjo surijak ta sini hawa bo surinai pai ago rajtantro phai binai chini hawa obon bagen tabuk din hamiang phai sal phai tongo ang teka sana musungo kini birudi rok no o BJP sarkar jeseban sungno ngkono nai tong siklai nai tong sinda bana borok se dong songnai India government salsa ko bhumikompo phai nai khomata kring thanai omai sal phai tongo isor songnai tongo teka angke Lasia rok IPF ti rok sana musung ta borok Lasia ang phai me barna motha thang ni motha bothanga ang hai ulo mothang thanai ja tori tong sitranga sinabo Cino korok tabu tega se sanam sumang IPF ti rok no hemant bisa thoma sai surga tipra len China tipra len ni saya ga tipra ko dubak ni korega ola sia IPF ti rok tam tor bohong ni bagai khlai tong si no raja o thangi ne raja meeting khlai ni raja thande o ani sindu kumake bohong ke BJP sinmalia na bos bahasa siu are ngo patal koina bini ke bal bahai ngo seminya bo pas le ngana ngo bo ai su ko kam so tabu ke tam tani greater unity sin tong siu ngo ba koina ang special sana musungo borok rokno mekhang nai baksa marnai baksa angke mothaw marnai baksa angke Jisnu Deborma angke Tamsingkum Binbung rang poto jomatia tai Bikas Deborma borok hai borok biji pas nango ngasang saino kogrong thakata beleka hambai aja bono pas khanya BJP ni bono suti re bono khanya te mo thana sarkar ka sab khanya ke sarkar ang je wan sok mane BJP to bot ri to phaya borok sarkar tong ba doti electricity ranking ro khai ka borok phainai angke ang borok hitong ha bongal borok Gujarat rogang ngumani ang borok ngumani borok ranking klai phainai borok kha thokai pati ble borok ha kok ri kok naria borok BJP rok engko booth naik di phano borok ranking klai phainai abon bagino Jisnu Deborma pas nango Bikas Deborma pas nango tai rang poto jomatia pas nango tai bat baki ngake bebang nomor tapanya nango seng to busli kai troba seng mo pas nango jongpui jalang ke jongpui jalawang sang tengah hai
Biswajit tanya kobले Biswajit noba chini ritani hoite bono chini subir chini ritani hoite bono bantan rika angbo bono raban ka niyama ka bana putu naklayo tabang tiprahani phanungthung joto TUI IPC joto ritanis Bikas Deborma Rampodo Jamatia tai hengkangke Gisnu Deborma tai Protima Bumik borok cinta kan baik samung tanggo borok ngepas kalian nanggo tai ban pai ke BJP rongo khela khalainya baginai borok no motha bai ke kisa BJP channel ke 29 ta rok manroi 20 ta rok mani tona musung tang an bekhawo gobon bagino ang je borok ngobarong kan rok pas kalian jabai di pai simna rok bai simna wasini jiten bala basaka bo pas dang pas bo to passing yang to siu kam kan bus lekai mani ba hai pano CPM rok butuh itu jam khaisi ni CPM rok 35 বছর নাই খাবলে borong no but ruwoi but ni mangang tak lagi but mangang tak lagi oh IPTM no bo but ruin mangang tak lagi Tripura Land chan masa taka Tripura Land cikri kat oh jagai nai BJP rok bai danda baji khlai jagai nai okai party jumlah party boy simili to hobo raja ro thang oja phayo tam bo IPF rok tak lai bai sine poro passing ya tak lai IPF rok passing ya tangai ngangke Julai bari rok passing lai Jiten Chaudhary pass oh Jiten Chaudhary masa passing na go sinta hok ro Jiten Chaudhary bo passing ng bono bodo di sini tamli ngangke tawo party lia mekhang nai si bor kaham nai si jeng but pas na go gawa kino sini di RPI hingga ke Kongres paper ke Kongres BJP paper ke BJP Tripura ho jeng haino khlai ni ta obon bagino ani khajan ta khobo khrak jongbujalani ani khajan ani mama ani babu ani taloi ani jetha tai jati rok sandai rok tai rabar bagan manai rok tai engko tok manai rok pun manai rok musuk manai rok dugan manai rok angrong no konya musung ra norok ano budui nai bidan sawo chini chukti ni bagai implement khaina bai ching thana nago asung belai ke hambai